Katanya musannif, "Lam yakun, la yakun ta'khiru amdalil i'ta'i ma'al ilhaji fid du'a'i mujiban liya'siyaka." Jangan ada kiranya lambat masa kurnia-Nya Allah, serta bersungguh-sungguh dalam menuntut doa itu mewajibkan bagi putus harapan daripada-Mu. Pada dasarnya adalah sesuatu yang ditanggong lé Allah kepada tanyoe yang namanya rezeki. Rezeki merupakan tanggungan daripada Allah. Hal kehidupan manusia ka lheueh berlaku qada dan qadar Allah. Adapun ibadat nyang neupeurintah lé Allah kepada tanyoe, nyan Allah hana neutanggong bagi geutanyoe. Maka setiap nyang hana neutanggong lé Allah Subhanahu wa Taala, nyan barang tersebut harus tausaha lé geutanyoe untuk tapeubuet. Nyang keudua adalah, apabila geutanyoe tameulakée bak Allah, sesuai dengan firman Allah, "Ud'uni astajib lakum." Meulakée lé gata kheun Allah, nesya lôn teurimong. Jikalau memang neupeugah lé Allah, geutanyoe hak bagi tanyoe hamba iktisab meulakée. Hak tanyoe bagi hamba meulakée bak Allah meurupakan hak Allah teurimong. Hana takalon dali nyang meuteumeung bahwasanya Allah Taala wajéb neuteurimong ata geutanyoe. Tapi janji Allah, Allah óh tameulakée neuteurimong. Óh tameulakée bak Allah, janji Allah neuteurimong. Nyang harus tameungerti lé geutanyoe bahwasanya setiap doa nyang geutanyoe meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, nyan harus tameungerti dilée, nyang peutama, syarat-syarat meudoa pakiban. Nyang keudua, adab meudoa pakiban. Nyang keulhée, syarat mustajabah doa pakiban. Nyang wajéb tausaha tameusunggoh-sunggoh lé geutanyoe adalah dalam doa. Nyang peurtama doa, nyang keudua syarat meudoa, nyang keulhée syarat mustajabah daripada doa. Óh teuka lheueh tajaga doa nyan, bahwasanya ka seb syarat, keumudian hana dalam doa nyan cidra nyang membuat keupada mardud daripada doa. Teukeudi lheueh tameudoa ka seb syarat, teunyata meuseujih ka lheueh tameudoa, teunyata Allah Taala hana neubi nyang tanyoe lakée. Nyan beutateupeue bahwasanya óh watée tameulakée bak Allah peue nyang talakée, óh watée tamohon bak Allah peue nyang tamohon. Apabila doa nyan ka seb adab dan ka seb syarat, teukeudi hana neubi lé Allah Taala nyang talakée, bék putôh asa. Keujeuet. Teuntang masalah bi na dua hal. Nyang peurtama di antara tabaca seujarah ilée, Nabi Musa neulakée bak Allah Taala binasa Fir'aun. Thon nyoe Allah Taala neulakée, Nabi Musa neulakée bak Allah binasa Fir'aun, kareuna Fir'aun nyan musoh Nabi Musa dan musoh Allah. 200 thon baru Allah Taala neubi. Jadi meunyoe meunan meunoe muphom makna jih. Janji Allah, "Ud'uni astajib lakum." Janji Allah, meunyoe ka lakée bak lôn seb syarat, doa nyan lôn teurimong. Teuntang masalah neubi lé Allah barang nyang lakée, nyan adalah na lam keuputosan Allah Subhanahu wa Taala. Kiban muphom lam keuputosan Allah, neukalon lé Allah pajan masa leubeh jroh neubi barang tanyoe lakée, pajan masa hana jroh neubi barang tanyoe lakée. Di saat batée nyan ka jroh, meunyoe Allah gaséh neukeu geutanyoe, baru Allah bi barang talakée. Tapi di saat gohlom jroh, maka Allah hana bi barang tanyoe lakée. Nyang keudua, geutanyoe barang talakée hana tateupeue manfaat dan mudarat. Allah sangat mengerti bahwasanya barang nyang talakée lé geutanyoe, Allah mengerti manfaat dan mudarat. Jikalau memang tanyoe hana mengerti barang talakée manfaat dan mudarat, Allah sangat mengerti, maka setiap nyang talakée lé geutanyoe gohlom teuntée pada hakikatnya barang tersebut bermanfaat bagi geutanyoe. Contoh muphom surah meunoe, bila aneuk miet ubeun, dibeudôh aneuk miet nyang ubeun nyan jiklik-klik, iklik-klik grob-grob lambông, ilakée bak geutanyoe sikin. Atawa bak mak, mak neubi sikin, jiklik ban buet dan aneuk miet lakée sikin. Teuma di mak atawa di geutanyoe takalon meunyoe tabi sikin keu aneuk miet ubeut, jih-jih reuloh, sikin-sikin reuloh kadang teuk. Maka beudôh keuputosan mak ih, nyan ban geucok ruti geujok. Ilakée sikin geubi ruti. Di mak, di aneuk miet peue pike, mak brôk akai, sabab talakée sikin geubi ruti. Padahai kan mak leubeh carông daripada jih. Sabab meunyoe geubi sikin, lheueh mudarat keu jih, mudarat gob-gob lom peue nyang na ikoh. Kadang jih meucok pruet. Neujok lah lé Allah Taala. Peue? Neujok lah lé mak ruti. Meunyoe ruti, gob han meukarat, jih na manfaat. Meunan lah muphom lôn. Tanyoe tameulakée bak Allah, bék tapreh barang talakée. Peue cit tapreh barang Allah bi. Sabab nyang Allah bi leubeh gét daripada barang tanyoe lakée. Karena Allah mengerti akibat barang talakée. Contoh, meuseumeunoe tapeugah, "Ya Allah, lôn sakét, neubi ubat." Óh talakée ubat bak Allah, Allah lé mengerti. Neukalon, meunyoe talakée geutanyoe sakét, talakée bak Allah ubat. Atawa talakée bak Allah sehat. Ka lheueh na lam ilmu Allah, atawa neukalon lé Allah, itanyoe desya teuka simiet. Meunyoe neubi lé Allah Taala sehat, nyan desya nyan han teuhapus, jai meulimpah na ka takeureuja. Tatobat meudeh pih hana. Neutuka lé Allah. Óh talakée sehat neubi lé Allah ék saba. Talakée sehat nyang neubi ék saba. Bék takheun geutanyoe, ka hék ka lôn meulakée bak Allah, tapi hana neuputôh-putôh lom. Jadi, bék tapreh nyang talakée bak Allah barang talakée. Cobalah setiap geutanyoe meulakée bak Allah dikembalikan kepada qada dan qadar Allah. Jadi, meunyoe meunan muphom meunoe, óh teuh tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, sekalipun nyang talakée nyan hi tapiléh, sekalipun nyang talakée bak tanyoe asoe doa tapiléh, tapi dalam tapiléh tersebut nyan lah kita kembalikan kepada Allah yang memilih. Tapulang bak piléh Allah. Itanyoe tapiléh bak hi, tapi hakikat tapulang bak Allah Subhanahu wa Taala. Miseue meunoe cara baca doa. Ya Allah, miseue talakée sehat. Ya Allah, lôn sakét, neubi ya Allah sehat. Seungkira jih sehat tersebut leubeh jroh bak iéleumé droeneuh. Ya Allah, neubi keu lôn kaya. Seungkira jih kaya nyoe, ya Allah, leubeh gét bak iéleumé droeneuh. Ya Allah, neubi keu lôn pulen. Seungkira pulen lôn bi nyan, ya Allah, bak droe leubeh gét. Meunyoe seungkira nyang lôn lakée nyan, ya Allah, hana gét bak droeneuh, teuseurah keupada droeneuh, ya Allah, neubi keupada lôn barang nyang leubeh gét. Óh lheueh talakée meunoe, geutanyoe harôh siap tapreh. Bék lheueh talakée han siap. Lheueh lakée beusiap. Talakée bak Allah lagée nyan geutanyoe beusiap tapreh peue nyang Allah Taala bi. Teukeudi neubi lé Allah Taala peue kheun nyang talakée, atawa hana neubi nyang talakée, juga harôh siap. Peue siap? Harôh siap keutauhidan lam dada tanyoe, nyang Allah itulah yang terbaik. Teuma miseue meunoe contoh, neubi lé Allah Taala ma aneuk miet brôk akai rumoh, kan talakée beugét tanyoe. Ya Allah, ma aneuk miet cukôp brat batat. Neubi ya Allah beugét akai. Maken talakée gét akai, kan gét tamah batat ju-ju. Miseue talakée beugét, nyang meunumpok batat ju-ju, batat ju, talakée lé beugét, maken teuga tameudoa tamah batat ju-ju kan gét. Nyan pakri teuma beutingat teuh bahwasanya Nabi Idris nyan merupakan sidroe nabi dan rasul. Doa nabi wajib mustajabah, Allah Taala hana neutulak. Tapi Nabi Idris han lakée bak Allah beugét akai peurumoh. Pakon? Neuyue kawen ngon si inong nyan bak Nabi Idris, itu karena Idris pernah berbuat satu dosa kepada Allah. Karena Nabi Idris nan peubuet saboh rupa dosa, kon hakikat dosa, tapi rupa dosa. Sebagai tembusan dosanya, dan Nabi Idris bak Allah geuyue kawen ngon ureueng inong brôk akai. Taingat laju tanyoe, meunyoe Nabi meunan keujadian, teukeudi neubi lé Allah Taala ma aneuk miet brôk akai, nyan kana lé dosa geutanyoe. Bah meunan keudeh, maken brôk akai, maken lé amphon dosa geutanyoe. Mampu talakée beugét teuma, bah meunan keudeh, ngat gét gleh. Nyan bila peureulée kuéh-kuéh, makanan mangat-mangat, bloe beuleu, ureueng peugleh dosa geutanyoe. Ipeugleh di gob pih han gleh, kana saban tu terima kasih that-that. Nyan ureueng peugleh dosa geutanyoe. Bék neutaleuek-taleuek, bék sapeue pih, beugét sayang teuh ju-ju. Awak peuubat, dokto spesialis nyang kheun, awak peuubat dosa geutanyoe. Kemudian daripada nyan, miseue seandainya tabaca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Ya Allah, neubi keu lôn keubahgiaan donya. Ya Allah, neubi keu lôn keubahgiaan donya dan neubi keu lôn, ya Allah, keubahgiaan akhirat. Meunyoe geutanyoe baca doa Rabbana atina, pasti meunoe niet teuh, ya kheun bahagia donya, tuboh beuseuhat, péng beuleu, ma aneuk miet beutari, pangkat beurayeuk, ureuëng beuluwah ituri, harta beujai, nyan ka bahgia donya tanyoe. Nyan muphom tanyoe. Bahgia akhirat kiban, syeuruga beumeurumpok. Nyan muphom tanyoe. Tapi makna Rabbana atina fid dunya hasanah, nyang maksud, ya Allah, neubi keu lôn bahagia donya. Geukheun bahagia donya adalah nyang membawa wasilah bahagia nyang na di alam dunia, nyang membawa perantara untuk meurumpok bahagia akhirat. Teukeudi neubi lé Allah sakét, meunurot droeneuh bahagia donya? Hana neukheun laju, pane bahagia droe sakét. Meunoe cuntoh. Miseue deuh takalon, miseue cuntoh meunoe. Droeneuh na neumutang bak lôn miseue 100 juta. Hana ngon neubayeue. Hana ngon neubayeue. Lôn hôi keunoe ukeue lôn. Lôn sôh rot wie sigoe, rot uneuen sigoe ubena teunaga. Teuduek neuh leungoe igoe dua neuk. Dua goe sôh, dua neuk igoe leungoe. Neubeudôh hinan lôn kheun, nyan utang 200 juta ka lôn peumeu'ah ngon dua goe sôh. Seubeuna droe droeneuh jak barangkapeue cara han ék bayeue utang nyan. Miseue óh watée neuteupeue lagée nyan, dua goe sôh lôn peumeu'ah nyan utang 200 juta. Ék seunang neuh keu lôn peue beungéh neuh? Kiban kira-kira jih? Seunang peue beungéh neuh? Beungéh? Hah? Bak keunoe péng? Nah. Hah? Teuma ngon bri utang na péng? Man kiban cit teuma? Lheueh keunong boh sôh dua goe, pri utang kiban, hana payah bayeue lé kiban. Hah? Seunang. Oh, seunang. Seunang tapi sakét. Seunang tapi sakét. Maksud peureulée peugah adalah, lheueh keunong boh sôh seunang. Pakon seunang, wab gara-gara takalon pri péng 200 juta hana payah bayeue. 200 juta hana payah bayeue lé. Dua goe keunong boh sôh, 200 juta hana payah bayeue lé. Maksud peureulée peugah meunoe. Sakét nyan tapi seunang. Maksud teukeudi neubi lé Allah Taala sakét keu geutanyoe. Deuh takalon sakét nyan neuneuk peuamphon lé Allah Taala desya geutanyoe. Meunyoe deuh takalon neuneuk peuamphon lé Allah sakét nyan neuneuk peuamphon desya geutanyoe, boh meunurot droeneuh han seunang teuh? Seunang kan? Inilah makna Rabbana atina fid dunya hasanah. Seunang nyoe kheueh nyang membuat bahagia akhé. Nyoe kheueh nyoe teungku maksud seunang. Makna Rabbana atina ka le péng. Meunyoe neubi ya Allah keu lôn sakét, neubi beudôh lôn kalon bak sakét nyan, nyan rahmat Droeneuh. Óh teukalon sakét nyan rahmat Allah ka seunang teuh. Sehingga wab seunang nyan kheueh akan membawa kebahagiaan akhé. Nyoe kheueh nyoe makna Rabbana, ka le péng makna inong muphom. Makna Rabbana atina fid dunya hasanah adalah neubi ya Allah keu lôn seunang di donya nyang membuat huköm keupada seunang akhé, seunang akhirat. Kiban cara muphom, neupeuleumah lé Allah bak sakét nyan deuh takalon meurupakan nyan gaséh sayang Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe deuh takalon nyan sakét nyan meurupakan gaséh sayang Allah Subhanahu wa Taala nyang neubi lé Allah keupada geutanyoe, sunggoh akan takheun lagée neukheun lé aulia Allah. Sidroe aulia Allah Taala sakét. Meunyoe kheun tanyoe sakét aulia Allah nyan ka na 3 thon. Watée geujak kunjong lé syedara lheueh lé rakan geuh, geukalon antara kilét pruet ngon teulurung nyoe ka teupéh, ka jab. Demikian brat that-that sakét. Keumudian geukalon teuk lé ngon geuh geumo teuk, geumo geuklik ngon. Watée klik ngon geudot. Bék taklik-klik bak lôn sakét, ilôn meukeurol hana taklik. Pakon iya geuklik? Iya geuklik ngon takot rhot, takot gadôh murtabat gobnyan deungon Allah. Takot gadôh murtabat tawakal gobnyan Allah. Takot gadôh murtabat fasrah gobnyan keupada Allah. Makna fasrah, murtabat qada dan qadar keupada huköm Allah. Seunang geuteurimong qada dan qadar Allah. Makna ureuëng seunang teurimong qada dan qadar Allah bak surah sakét, teukeudi tajieb ubat, puléh pih jeuet, hana puléh pih jeuet. Nyan geukheun. Kiban makna ridha qada qadar Allah, surah tanyoe jieb ubat, puléh pih jeuet, hana puléh pih jeuet. Hana taboh patok puléh. Meunyoe taboh patok puléh, ka taatô Allah. Nyoe hana, hana boh patok. Ubat jieb kana meuamalkan syariat. Masalah puléh pih jeuet, hana puléh pih jeuet. Makna puléh pih jeuet, hana puléh pih jeuet. Puléh nyan pulang bak Allah, hana puléh pulang bak, artinya puléh nyan pulang bak Allah bi puléh dalam pilihan Allah. hana puléh nyan pih pulang bak pilihan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keunyoe kheun makna ridha kepada qada dan qadar Allah, pulang bak piléh Allah. Teukeudi neupiléh lé Allah puléh, ya alhamdulillah. Teukeudi neupiléh lé Allah hana puléh, alhamdulillah cit, pakon? Teukeudi neubi puléh, itu juga leubeh baik bak Allah. Teukeudi hana neubi puléh, nyan pih leubeh gét bak Allah. Berarti meunyoe ka deuh takalon barang nyan leubeh gét bak Allah, sama dengan tanyoe hana susah lé ngon puléh dan hana susah lé ngon hana puléh. Keumudian daripada nyan, neukheun lé aulia bunoe, bék taklik-klik bak lôn sakét, cuma taduek sagai mantong tadeungoe, taduek bak ulée lôn. Seandainya teukeudi lôn sakratul maut ateueh, trok bak meuninggai ka geuteupeue nyang na maju wali Allah. Teukeudi lôn sakratul maut ateueh dan meuninggai tadeungoe, meunyoe lôn teumeun kheun kalimah la ilaha illallah, tacok hareuta lôn tapeubloe mandum tameuseudeukah siat. Meunyoe hana lôn teumeun kheun kalimah la ilaha illallah, tacok hareuta lôn tapeubloe, tapi tabi bu asée siat. Geuyue bi bu asée geuyue meuseudeukah, geuyue bi bu asée ngon hareuta gobnyan, nyan teukeudi meuninggai teumeun kheun kalimah. Maksud nyang peureulée tasimpulkan keusimpulan ceurita nyan adalah nyang peureulée peugah, lé aulia nyoe teuhadab sakét nyang neubi lé Allah, gobnyan kon beureubeuntôk saboh bala, satu nikmat. Seuhingga bék lé nyang gobnyan meungeuluh, bék lé nyang gobnyan klik, ureuëng laén klik susah gobnyan han geubi klik. Karena memang klik teuseubut nyan geutakot-takot meugurangi martabat tawakal keupada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, teukeudi geutanyoe sakét, óh talakée bak Allah Taala seuhat. Teukeudi Allah Taala hana bi seuhat, nyan kon beurarti Allah han teurimong doa geutanyoe. Dan teukeudi hana neubi lé Allah seuhat, kon beurarti bahwasanya doa geutanyoe mardud. Peue cit, teukadang-kadang meunurot Allah Taala, seuhat nyan hana gét bagi tanyoe, leubeh gét sakét. Seuhingga neusimpan lé Allah Taala sakét di alam dunia supaya tacok seuhat besok di yaumil qiyamah nyang luar biasa. Jadi sama dengan kon beumakna arti jih bahwasanya óh watée tameulakée bak Allah Taala bahwasanya hana teurimong, itu kon beurarti geutanyoe putus asa daripada doa nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kijeuet? Sabab teurimong nyan hak Allah, nyang bi nyan pih hak Allah, nyang meulakée nyan hak geutanyoe. Teukadang-kadang talakée lé geutanyoe bak Allah barang tateupeue hana hak. Meunoe geukheun hana hak, tapi tanyoe hana tateupeue. Meutuléh dalam azali Allah, miseue meutuléh bak ilmu Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe nyoe jatah di phon taudeb sampoe meuninggai teuh miseue jih seudeurhana. Tabeudôh, tafai doa, tafai ayat, tafai nyoe, tafai jih, nyang taharab tanyoe beukaya. Seumeuntara meutuléh bak Lauh Mahfuz dari phon keujadian tanyoe sampoe meuninggai tanyoe hana jatah kaya. Nyang na jatah meurumpok bahagia, seunang. Meunyoe hareuta beunda biasa ék seb tapajoh, seb nafakah droe, nafakah keuluwarga, nafakah ureuëng-ureuëng nyang beutanggong jaweueb di ateueh geutanyoe. Talakée teukaya, hana meurumpok-rumpok kaya nyan. Seuhingga kadang-kadang hampir rab brok zan dikeue Allah. Peue ilée Allah Taala hana neuteurimong doa lôn, i gob geuteurimong lagoe? Peue ilée Allah Taala hana neutueng doa lôn, i gob neutueng? Meunyoe teukeudi memang taanggab meunan, sampai-sampai nyan karab brok zan tanyoe keu Allah. Hanjeuet meunan. Kiban cit? Husnudzan, beugét zan keu Allah. Kiban beugét zan keu Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala deuh neudeungoe doa nyang tabaca lé geutanyoe. Dan ka na deungoe lé Allah, dan Allah Taala deuh neudeungoe. Meunyoe deuh deungoe lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang tanyoe lakée nyan Allah pasti neuteupeue peue teuma talakée. Dan beuteuyakin bahwasanya seandainya nyang talakée teuseubut bak Allah, teunyata Allah Taala hana neubi barang talakée nyan, mungken barang talakée nyan hana jatah na bak geutanyoe. Hana jatah na keu geutanyoe bak Allah, walaupun na jatah keu ureuëng laén, geutanyoe hana jatah nyan. Jadi, meunyoe hana jatah, hana neubi lé Allah Taala. Sabab meunoe, nyang meutuléh bak teumpat laén, "Ud'ullah min haitsu iradatihi, la min haitsu iradatika." Tameulakée lé gata bak Allah Taala seukira-kira keuteuntuan Allah keu gata nyang na bak azali, dan bék seukira-kira geutanyoe nyang tapeuteuntée keudroe barang talakée. Man teukeudi watée talakée nyan tapiléh keudroe pakri, óh lheueh tapiléh keudroe teuh tapulang bak piléh Allah. Nyang phon tapiléh keudroe teujeuet, "Ya Allah, pulan pulin, pulan pulin, pulan pulin," talakée aju buleuen macam. Óh lheueh talakée buleuen macam bak Allah, tapreh teuk peue nyang neubi. Meunyoe hana neubi, berarti hana göt bi. Hana gét bih inoe, kadang-kadang hana neubih inoe, kadang neubih uroe kiamat. Maka jih, setiap doa nyang talakée bak Allah Subhanahu wa Taala dan asoe peurmohonan tanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala, teukeudi Allah Taala neubi barang nyan keupada tanyoe, nyan na neupeugét dua macam. Ladôm óh neuteurimong lé Allah doa geutanyoe, nyan barang talakée teuseubut nyan adalah neuteurimong doa, tapi neukeubah barang talakée nyan neujok uroe kiamat. Nyang saboh macam neubi lé Allah watée tameulakée bak Allah barang talakée nyan neujok hinoe donya. Nyang saboh macam teuk neubi lé Allah i donya dan uroe kiamat. Artinya neubi donya hinoe bacut, nyang keusimpulan jih neubi le peunoh keudeh uroe kiamat. Teuma neubi hinoe peue teuma? Neubi hinoe lé Allah tanda jadi. Teuma nyang teumakot teumeunoe, lagée sidroe aulia Allah na geulakée geupeugah bak peurumoh, sidroe aulia Allah nyang gasien. Nyang geuhnyan na peurumoh geuh, geukheun lé peurumoh, "Droen Teungku sibagai aulia Allah, kheun lakée bak Allah Taala reuzeuki tanyoe bacut. Bék lagée nyoe sabe, hana meuoh saoh udeb i gob le tanyoe niet." Óh jeuet meunan sigoe geupeugah lé peurumoh, dua goe peurumoh peugah hana peurumeun-peurumeun. Kali keulhée geupeugah teuk, "Allahummarzuqni," ya Allah, neubri reuzeuki keu lôn bacut. Seupôt geulakée bak Allah Taala, jaga teungeut sigoe beungoh, kana keuramit sineuk, keuramit meuh, man sineuk keuramit nyan meuh, meucab bak keuramit nyan cab syeuruga. Geupeugah bak peurumoh, keunoe tajak tangieng nyan teutap doa barô seupôt ka geubi lé Allah beuh nyoe geuintat. Ka keuna keuramit cukôp bahgia, ata neulakée bak Allah ka geubi. Eunteuk malam teungeut geulumpoe teuk seolah-olah donya ka kiamat. Geupeusilakan lé Allah gobnyan tamong dalam syeuruga. Watée geuwét-wét dalam syeuruga, kalon teuk sineuk aneuëk keuramit lam syeuruga hana lé. Geutanyong nyoe saboh syeuruga malaikat, nyoe syeuruga kah? Teuma keuramit ho sineuk hana lé, ka geulakée di alam donya. Kareuna memang rindu that-that, hawa that-that keu hareuta donya, geupeuyuek lé Allah hareuta akhirat. Pruet teukeujot, geupeugah bak ma aneuk miet kiban. Anyoe lôn lumpoe kheun, sang-sang ka kiamat. Na syeuruga tanyoe neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi watée lôn jak-jak lam syeuruga nyan, keuramit syeuruga tanyoe hana lé sineuk. Ho ka teuma? Ka talakée donya, nyan keuramit nyan pat nyan. Kiban meunurot gata? Meunoe neupeugah. Oh, meunan. Meunoe mantong neupeugah bak Allah. Meunyoe gara-gara talakée hareuta donya geupeuyuek hareuta akhirat, neujok pulang keudeh. Nyan. Geutanyoe hana geujok-jok kan? Meunyoe gara-gara geukheun bak peurumoh, meunyoe gara-gara talakée hareuta donya, neujok neupeuyuek lé Allah hareuta akhirat, neujok pulang keu Allah keudeh. Biet-biet, biet-biet geukheun. Beudôh doa lom, "Ya Allah," seupôt doa lom. "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe sigeura gara-gara lôn lakée nikmat donya bak Droe neupeuyuek hareuta akhirat, nyang keuramit nyan neujok pulang keudeh." Geujok pulang keu Allah geutuwöng. Meunan seupôt nyoe geumeudoa, singoh beungoh geujak eu ka hana lé keuramit nyan lam mari, ka hana lé. Geuhôi keunoe tajak lé, hana lé keuramit, berarti ka geutuwöng pulang lé Allah, ka hana lé. Eunteuk malam geulumpoe lom. Geulumpoe lom memang seolah-olah ka kiamat lom. Neupeusilakan lé Allah gobnyan tamong dalam syeuruga. Lam syeuruga that cit. Geu-eu teuk, "Oh, kana keuramit malaikat?" "Nyoe kana." "Keujeuet teuma kana?" "Sabab gata hana tatueng hareuta donya, tapiléh hareuta akhirat, maka dikeumbalikan keupada akhirat." Maksud jih lôn peugah meunoe muphom. Seandainya talakée lé geutanyoe, kareuna hana tateupeue nyang talakée nyan manfaat ngon hana manfaat lé geutanyoe untuk donya dan akhirat. Teukadang-kadang Allah hana neubi di alam donya. Meuhi teugasien teuudeb nyan bék u até neuh. Kareuna hareuta geutanyoe neukeubah lé Allah uroe kiamat. Hideh tacok leubeh di nyang teuk. Hinoe bah meunoe keudeh meutuah ruet han bacut ho. Susah-susahan bah meunan keunan han taudeb. Eunteuk uroe kiamat, barô neupulang lé Allah seupunoh jih uap doa nyang talakée inoe. Jadi sama deungon mantong watée ka abéh. Hah? Oh, bék-bék leupah deh. Jadi sama deungon muphom jih lagée nyoe. Apabila geutanyoe sesuatu talakée bak Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang talakée bak Allah teuseubut nyoe, tapeujroh zan keu Allah, bék buruk zan keu Allah Subhanahu wa Taala. Beuwajéb taiktikeuet, wajéb tayakin bahwasanya nyang Allah piléh leubeh gét daripada nyang tanyoe piléh. Nyang Allah piléh leubeh gét daripada barang nyang tanyoe piléh. Nyang tanyoe piléh gohlom teuntée gét, nyang Allah piléh ka pasti gét. Meunyoe leubeh gét nyang Allah piléh dan hana gét nyang tanyoe piléh, marilah dikembalikan pilihan itu di dalam pilihan Allah. Nyoe keuh nyoe makna tauhid. Makna tauhid adalah dalam doa. Makna mengamalkan tauhid dalam doa, kita kembalikan kepada pilihan Allah di dalam yang kita pilih. Na tapiléh asoe doa, tapi keusimpulan asoe doa nyan watée neubi lé Allah keupada tanyoe, pulang bak pilihan Allah. Peue nyang Allah bi nyan tateurimong. Teukeudi hana neujok sapeue dak alam donya lé talakée, teurimong cit, pakon pilihan Allah leubeh gét hana geubi tanyoe. Kadang geukeubah nyang talakée nyan, besok yaumil kiamah akan geupulang geutanyoe mandum, hana geubi hinoe dak alam donya. Karena kadang teukeudi neubi dak alam donya leubeh le mudarat dan manfaat bagi geutanyoe. Jadi sama dengan, jadi kesimpulan bagi geutanyoe adalah apabila geutanyoe meudoa bak Allah, óh teuh tameulakée teunyata barang talakée nyan hana neubi, bék putôh asa. Kon beurati Allah hana bi nyang tanyoe lakée, peue cit teukadang-kadang neutawakoh peumberian tersebut nyan akan neubi lé Allah di yaumil kiamah. Meunyoe ka lagée nyan, geutuka barang talakée nyan, talakée nyoe Allah bi jih. Karena nyang talakée nyan hana gét, deungon tuan Allah barang leubeh gét daripada tanyoe. Amin ya rabbal alamin.